Ырӑ кун пултӑр, хаклӑ вӗренекенсем, вӗрентекенсем тата ӗҫтешсем. Апрелӗн 24-мӗшӗнчен чӳк уйӑхӗн пӗрремӗшӗнчен урхамахсем тӑраҫ тапӑртатса конкурсӑн конкурсӑн пӗрремӗш тапхӑрӗ иртсе кайрӗ. Паян эпир ҫав зала ҫӗнтерӳҫӗсене чыс тума пуҫтарӑнтӑмӑр. Чи малтанах сире юрӑпа юрлаттарасшӑн Ах, чӗрем. Тавтапуҫ. Чӑваш сайчӗн тӗп администраторне Николай Плотникова сӑмах паратпӑр. Тархасшӑн, Николай. Микрофонсӑрах калаҫа пырать-и? Маларах илтетӗр пуль ӗнтӗ. Ман тет чи малтан пурне те ҫакӑнта пухӑннисене тав сӑмахӗ калас килет. Чи малтанах вот конкурса ҫак вӗренӳ ҫулӗ пуҫланнӑ чухне ӑмӑртӑва хайласем сахалтарах килнӗччӗ. Пӗлтӗрхинчен те сахалтарах килчӗ, шутланӑччӗ те, ҫавах та ӑмӑрту вӗҫне ҫӗртерх халав килчӗ. Ман ҫавӑнпа та пурне те сире пысӑк тав сӑмахӗ калас килет чи малтан. Ҫав пекех ман нумай каласа тӑрас килмест. Ҫак эпир ирттерекен литература ӑмӑртӑвӗнче вот сире вот мӗнле вот ҫитменлӗхсем курӑнаҫ, вот ҫавсем эп пире пӗлтерме питӗ ыйтасшӑн. Тен, пире вӑл ҫитменлӗхсем курмасть те пуль, эсир вӗсене тен куратӑр. Тен, сире парнесем килӗшмеҫ, тен, хучӗсене ытларах памалла унта. Кунтасӑр, мӗн калас, ахаль кӑна пухӑннӑ пек ан лартӑр тесен те кӑҫал ӗнтӗ ҫырнӑмӑрта вот 11-мӗш ҫулта ирттерекен ӑмӑрту валли ыйтӑм ирттересшӗн ӗнтӗ, голосовани. Мӗнле темӑпа сирӗн тепӗр ҫул фантастика хайлавӗсем ҫырас килет? Халь эпӗ темиҫе вуласа паратӑп, эсӗ кӑштах шухӑшлаттӑр пӑртакран вара сасӑласа пӗлетпӗр. Хӑшӗ теми сире ытларах килӗшет. Кӑшне эсӗ суйлатӑр, ҫав темӑпа вара ҫыратӑр. Темисем ҫав пеккисем. Пӗрремӗш Атӑлҫи Пӑлхар. Кунта ӗнтӗ Атӑлҫи Пӑлхарпа ҫырма фантастика конкурсӗсен юрӑтарах пуль те, ну, ҫапах та вӑхӑтпа ҫырса е урӑх мелпе ҫыхӑнтарса ҫырма пулать тесе шутлатӑп. Иккӗмӗшӗ вӑхӑт. Кунта ҫын ҫырмалла пулать иртнӗ е пулас вӑхӑтпа ҫыхӑнтарса. Вырӑсла каласан ӗнтӗ прошедший е будущий пирки ӗнтӗ. Виҫҫӗмӗш вӑл хрушка. Ҫын хайлавра мӗн хрушка пулмалла ӗнтӗ. Вырӑсла каласан монстр. Тӑваттӑмӗшӗнче вӑл шыв. Сирӗн тӑрӑхри е ҫывӑхри юханшывпа е кӳлӗпе ҫыхӑнтарса пӗр-пӗрин ҫак фантастикӑлла тавар шырасси. Ну и пиллӗкмӗшӗнче вӑл телепорт. Мӗн те пулин телепорт яланне пӗлетпӗр ӗнтӗ. Вот ҫав телепортпа ӗнтӗ ҫыхӑнтарса калав ҫырасси пулать. Чи малтан ӗнтӗ ман чи малтан эпир улттӑмӗшпе ҫиччӗмӗш классенче мала тухнӑ ачасене чыслас тетпӗр. Ҫавӑнпа та Кам кирлӗ тархасшӑн кунта, кунта сцена умне килсе тӑрать. Улттӑмӗшпе ҫиччӗмӗшсем, да? Улттӑмӗшпе ҫиччӗмӗшсем. Эп сейчас сидеть, тесерехи. Так, чи малтан тейӗпӗр сӑвӑсемпе сӑвӑсене пӑхса тухатпӑр. Кӑҫал пӗрремӗш вырӑна Елчӗкри Анна Данилова мала тухрӗ. Пур-и Тата кӑҫал эпир малтанхи конкурссенче мала тухнӑ хайлавсене отакҫа кӗнекен кӑлартӑмӑр. Вот, ҫав лекет. Так, тата, тата, тата. Мала тухнӑ ятпа савӑнни кӗрекен хут. Так, иккӗмӗш вырӑна пин тивӗҫрӗ Юнтапари шкулта вӗренекен Элӗк районӗнче Екатерина Майорова. Сакрытный делегат. И тогда ходит. Так, ҫав пекех иккӗмӗш вырӑна пирӗн Патӑрьел районӗнчи Любовь Плешкова мала тухрӗ. Виҫҫӗмӗш вырӑна пирӗн тухрӗ Хӗрлӗ Чутай районӗнчи Анна Максимова. Так, ҫӗнкет виҫҫӗмӗш вырӑна пирӗн тухрӗ Урхас Кушкӑри Сӗнтӗрвӑрри районӗн Даша Терентьева. Виҫҫӗмӗш вырӑнта картин парнелепӗр кӗнеке. Пучӗ. А шкулсенче пысӑк хут юратаҫҫӗ. Так, тата виҫҫӗмӗш вырӑна пирӗн тухрӗ Вӑрмар районӗнчи Мӑнҫырма шкулӗнче Снежана Матвеева. Ачи ҫук ӗнтӗ. Юрать пурне те Как палату забрать? Нет, кам ты палату забрать? Там не Унта калавсем ҫыракансем пур-ҫке. Калавсем ҫыраканнисем пирӗн ҫемйисем. Чи пӗрремӗш вырӑна пирӗн пирӗн вӑрттӑнлӑх калавпа Иван Ильдер тухрӗ. Ҫиччӗмӗш класа тухрӗ пирӗн Красноармейскинчи иккӗмӗш шкулта вӗренекен Стас Илларионов. Комсомольски районӗнчи ял шкулӗнче вӗренекен Валентина Гиганова та пирӗн вырӑна тухрӗ. Хальхи ҫул каяҫҫӗ Вӑрмар районӗнчи Мӑнҫырма ялӗнче вӗренекен Анастасия Леонтьева пирӗн виҫҫӗмӗш вырӑна тивӗҫрӗ. Канаш районӗнчи Пӑлайкасси шкулӗнче вӗренекен Александр Давыдов.